Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, kali ini kita memasuki pelajaran yang ke-9, menang melalui Tuhan. Dalam sebagai seorang perikut Yesus Kudus, dari dalaman kita ada gondaan, gondaan atau bukan nafsu jahat, itu dalaman. Luar kita ada gondaan. Nafsu jahat itu termasuk apa? Nafsu nak makan lebih daripada yang betul, betul? Makan lebih. Tidak makan lebih lah, dia kurus sedemikian, dia makan boleh makan lebih sikit. Masa saya gemuk saya perlu makan kurang sikit. Ada slim sikit sekarang puji Tuhan. Perlu slim lagi sebab untuk kebaikan kesihatan. Sekurang-kurangnya 10 kg perlu dikurangkan lagi. Sekarang 76, patut sampai 65 sebagai maksimum yang saya boleh. Kalau ikut nasihat dari doktor. Tapi mungkin orang kata, oh itu masa kamu akan terlalu kurus. Mengapa saya cakap sedemikian? Ada nafsu. Nafsu yang mau makan lebih. Nafsu mau belanja lebih. Nafsu mau nonton video lebih. Keselelaan itu godaan. Bukan godaan, ini nafsu. Nafsu ini sebenarnya dicipta oleh Tuhan. Kalau Tuhan tidak cipta nafsu, maka mana boleh kita makan? Tapi ada kala nafsu itu adalah suci. Sebab kita menggunakan kebiasaan untuk Tuhan kasih kita boleh makan. Kalau saya ada istri tidak salah lah, ada nafsu hubungan yang begitu rapat itu adalah suci. Tetapi kalau saya adakan hubungan dengan istri saya tanpa jagaan perasaan dan juga kesiantannya itu adalah nafsu yang jahat. Atau saya mencari seorang perempuan keluar daripada perkawinan saya, itu salah. Itu nafsu yang jahat. Nafsu perlu menggunakan yang betul, nafsu yang macam biasalah, yang diperkenan Tuhan. Tapi kalau nafsu itu digunakan salah, menjadi nafsu yang jahat. Saudara-saudari, kalau gondaan kalau kita kerja 8 jam, okey lah. Tapi ada orang gondaan untuk kerja 16 jam sebab anda cari lebih banyak uang. Itu salah, saudara. Gondaan. Gondaan itu macam kalau dari segi Tuhan adalah ujian. Dari segi syaitan dia memang mau membuat kamu jatuh. Betul? Gonda kamu. Ada gonda wang. Ada gonda kamu kedudukan. Kuasa. Tapi kalau kamu melalui ujian Tuhan, kamu tahu itu bukan sesuatu yang saya perlu. Yang banyak. Maka Tuhan akan pimpin kamu. Jadi kalau kita boleh menang, kita mesti belajar firman Tuhan. Apa dan bolehkah kita menang daripada kesemua nafsu jahat dan juga godaan? Itu semua adalah sebab kita kenal firman Tuhan. Dan juga Roh Kudus bekerja di antara kamu. Dan kamu bekerja sama dengan Tuhan. Misal kata kamu ada nafsu hendak minum mabuk. Sudah menjadi kebiasaan. Tapi kamu tahu firman Tuhan kata tidak boleh. Firman ajar kamu bagaimana boleh elak daripada mabuk. Yaitu kamu mesti lalikan diri daripada situasi. Kalau jalan ini akan panggil kamu pergi mabuk, kamu jangan pergi jalan itu. Ada kala kita mesti mengisi dengan air lain. Mungkin Pepsi, cola, air. Biasa, air anggur itu menggantikan. Ada orang rokok dia kata, gantikan dengan kular. Betul. Jadi ini kesemua ini kita akan belajar lebih apabila kita belajar firman Tuhan. Saudara-saudari, biarlah kita belajar apa yang berlaku apabila Tuhan mencipta manusia. Mari kita berdoa bersama, okey? Tuhan Bapa di surga, kami meminta Tuhan bantu kami memahami firman-Mu. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Minggu lepas kata siapa doa? Siapa pimpin doa? Saya. Minggu ini siapa doa? Masih saya. Kamulah. Siapa? Siapa? Nanti siapa pimpin doa akhir? Kamu. Okey, bagus.
Sekarang mari kita baca dan renungan apa yang mengapa ke awang Adam dan Hawa berdosa. Saya baca untuk kamu. Tuhan Allah telah menjadikan segala binatang di padang. Tetapi ular lebih licik daripada semua binatang di padang yang dibuat Tuhan Allah. Ular itu berkata kepada perempuan itu, apakah benar Allah telah berfirman, kamu tidak boleh makan dari semua pohon di taman ini? Perempuan itu menjawab ular itu, kami boleh makan buah dari pohon-pohon di taman ini. Tetapi tentang buah pohon yang ada di tengah-tengah taman itu, Allah telah berfirman, kamu tidak boleh memakannya. Dan janganlah kamu menjamarnya supaya kamu jangan mati. Ular itu berkata kepada perempuan itu, kamu tidak akan mati karena Allah tahu bahwa pada hari kamu memakannya, mata kamu akan terbukar dan kamu akan menjadi seperti Allah, mengetahui yang baik dan yang jahat. Apabila perempuan itu melihat bahwa buah pokok itu sangat baik untuk dimakan dan menyenangkan mata, dan buah pokok itu sangat menarik untuk membeli kebijaksanaan. Dia mengambil buahnya dan memakannya. Dia juga memakan, dia membelikan kepada suami dia, kekasihnya. Dia pun memakannya. Kamu adalah anak-anak babar kamu, yaitu iblis. Dan kamu hendak melakukan keinginan papar kamu. Dia adalah pembunuh sejak awal dan tidak berpegang pada kebenaran kerana tidak ada kebenaran di dalamnya. Apabila dia berkata dusta, dia berkata dari sifat sendirinya kerana ia adalah pendusta dan para papa segala dusta. Tadi kita baca tentang cerita di mana manusia memulai berdosa. Betul? Dan pada awalnya Tuhan membentuk, mentemparkan Adam dan Hawa di mana? Di Taman Eden. Betul? Di sana sangat suka cita. Tidak perlu kejar. Ada makanan makan. Adalah ada kejar. Memang ada kejar sebab Tuhan utus Adam untuk memanggil nama dan menjaga semua. Tapi pada ketika itu mereka sangat suka cita. Tetapi Tuhan kata ada buah yang kamu boleh makan, buah kehidupan. Dan buah yang boleh tahu sesuatu ada salah, jangan makan. Ha? Tetapi iblis yang menggunakannya. Betul. Iblis menggondakan dia supaya tunggu saja ada orang cari saya. Ah, ni tahu saya. Okay. Dia mencari itu ada nang awal itu orang yang apa? Ada nang在 office，哎，就是你跑过去就是啊，这边就是。Kamu adalah anak-anak papar kamu, yaitu iblis. Mengapa dia kata sedemikian? Sebab Adam dan Hawa, mereka pada awalnya, mereka tidak mengikut Tuhan. Kalau kamu tidak mengikut Tuhan, maksudnya kamu tidak ikut Bapa Allah lah, kamu ikut Bapa Iblis. Ini cakap, sangat sangat susah hati, ho. Tapi kalau kita lihat manusia selepas Adam dan Hawa, anak mereka bunuh satu sama lain, ho. Yang abang bunuh adik. Mengapa? Sebab adik diperkenan Tuhan, dia sendiri tidak diperkenan Tuhan. Dia iri hati. Jadi bunuh. Jadi pada awalnya manusia berdosa sebab mereka ikutlah nafsu. Wah, kelihatan makan bagus. Betul? Dan mereka mau makan. Makan lalu berdosa. Jadi dan ini tidak heran kerana syaitan sendiri menyamar sebagai malaikat cahaya. Apabila syaitan mau gunda kamu, dia membuat diri sama-sama sebagai malaikat yang cantik. Dia macam sifat yang sangat bagus. Dia anggap kamu ikut dia punya cara masih okey. Jadi lari dari nafsu-nafsu muda dan kerja kebenaran iman, kasih dan damai dengan orang yang berdoa kepada Tuhan dengan hati yang suci.
Jadi janganlah kita ah, berkondar oleh syaitan. Jadi kewaspadaan kepada gondaan. Menjadi kudus. Ah, menjadi kudus melalui daging. Maksudnya dahulu kita daging tetapi sekarang menjadi kudus lah. Soalan yang kita perlu bincangkan pada hari ini ialah soalan yang pertama ya, yang kita perlu berwaspadalah, janganlah kita ikut nafsu tetapi ikut jalan Tuhan. Biar kita baca dua ayat suci lagi ya. Ada beberapa ayat suci lagi. Dia kata, tetapi waspadalah, janganlah kerana musuh kamu iblis sebagai singa yang mengaum berjalan ke sana ke sini supaya mencari orang untuk telan. Jadi lagi firman kata berjaga-jagalah dalam doalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam percobaan. Roh benar penurut tetapi daging lemah. Jadi apabila kita ikut diri kita akan jatuh. Tapi kalau kita ikut Tuhan tidak akan jatuh. Jadi kita perlu mendolak syaitan dan lawan iblis dan dia akan lari. Tapi Yesus menjawab, ada tertulis manusia hidup bukan dengan roti saja, tapi dengan setiap firman yang keluar dari mulut Allah. Maksud di sini apabila Tuhan Yesus menjadi contoh memenangkan godaan daripada iblis, yaitu Tuhan Yesus berfirman berkata sesuatu yang tercatat dalam firman. Jadi apabila kamu mau menyelesaikan godaan, kamu perlu berfikir apakah firman Tuhan ajar kita. Iblis mau gonda Yesus. Panggil Yesus tukar patu menjadi roti. Tidak. Ini adalah gondaan supaya untuk menunjukkan Yesus adalah anak Tuhan. Tetapi Yesus tidak terjatuh dalam gondaan. Dia kata, saya hidup bukan hanya untuk makan. Saya hidup untuk firman Tuhan. Maksud Yesus ialah saya bukan hidup untuk makan. Tetapi saya hidup untuk firman Tuhan. Makan memang penting, tapi saya bukan hidup sahaja untuk makan. Ada orang hidup untuk makan kan? Ada. Kamu hidup untuk apa? Untuk kasih. Hidup untuk akhir keluarga. Tapi Yesus ajar kita hidup demi dia. Hidup demi untuk firman Tuhan. Jadi sekarang saya mau tanya satu soalan pertama. Apakah ciri-ciri ular? Ini ular macam sangat enak dan comel, betul? Cantik sekali. Betul. Macam kanak-kanak punya kartun. Apakah ciri-ciri ular? Apa ciri-ciri ular? Apakah yang diperkatakan oleh ular kepada perempuan? Dia kata kamu boleh makan, betul? Kamu tidak boleh makan enggak? Dia kata, betul enggak? Allah panggil kamu ke tidak boleh makan? Dia mau memperkerulirukan Hawa. Dia mau manusia lagu terhadap apa yang Tuhan kata. Betul, me. Betul, me. Allah. Tuh, macam kita kata sekarang orang muda tidak boleh ada hubungan sebelum kahwin. Tuhan akan melagu-lagukan orang muda. Betul, be. Ada suka sajalah. Jangan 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 lihat apa-apa peraturan Tuhan. Ada orang kata, ya, itu kasih kamu rasuah, ambil sajalah. Betulkah? Kamu fikir betulkah? Memang firman kata tidak boleh. Ada sesuatu kita kalau apa yang kita lalui itu sudah lalulah. Boleh sembai, manso, nak amoy. Tetapi untuk orang muda kita perlu ajar yang betul lah. Kalau kita cari amoy, kita cari seorang Kristen lah. Betul? Macam anak besar kamu panggil apa pun boleh, siapa pun kamu cari, betul? Saya dahulu bukan Kristen, abang saya bawa saya. Ini kamu punya sangat baiklah, puji Tuhan lah. Tapi tidak semestinya anak kamu boleh bawa balik kamu punya suami menjadi Yesus itu susah benar. Kalau tidak ikut Yesus, kita ikut jalan sendiri. Ada lagi sembah dewa-dewi susah. Sudah lama kita tidak sama Yesus mah, amoy ha. Kita berasa kesal sikit lah. Adakah? Kesal lah, kesal. Kita tahu jalan tidak betul. Kalau kita sudah tidak betul, lain kali jangan ajak orang macam itulah.
Kita ajar yang betul benar. Betul tak? Bolehkah? Ini macam betul ha? Jadi apa yang saya mau cakap ialah dahulu kala mungkin Tuhan mau kamu ikut itu jalan, kamu lagu-lagu lah. Mungkin iblis pun gonda kamu lah. Nafsu pun jahat lah. Betul? Tapi saudara-saudari, ciri-ciri ular ini adalah leceh sekali. Dia berkata kepada wanita itu, benarkah Allah akan kata jangan makan dari semua pohon di taman ini? Dia ingin mentimbulkan kelakuan dalam hati wanita itu. Tentang apa yang dikatakan Allah kepadanya. Betul? Jadi saudara-saudari, maka kita perlu ada kehormatan lah. Jangan kita ikutlah. Boleh? Kita ikut Tuhan. Boleh? Oke. Jadi sekarang ialah jawapan yang dikasih oleh Hawa ialah apa? Iblis cuba melakukan, mengelilukan, membuat hati Hawa tidak tetap. Hawa cakap apa? Tidak betul. Memang adalah ini kamu cakap salah. Dia ada itu macam enggak? Dia sudah koyak sudah. Dia sudah apa? Ombak sudah apa? Ombak kalau ada ombak dan libu datang. Betiuk sudah. Apa kata? Hah? Tidak sedaba sudah. Dia menjawab buah-buahan di dalam taman boleh makan kami makan. Tetapi memengai buah bohong yang di tengah-tengah taman. Allah berfirman jangan kamu makan dan jangan kamu sentuh supaya kamu tidak mati. Mana Tuhan kata jangan sentuh. Dia kata dia boleh makan saja. Dia tambah firman Tuhan. Jangan sentuh adalah tambahan wanita itu sendiri. Rupanya kurang berpuas hati dengan Allah lalu mentambah-tambah. Jadi firman kamu jangan tambah-tambah. Jangan kurang-kurang. Nah, apakah sebenarnya ular menjawab dia? Ular kata apa kepada Hawar? Jika dia memakannya apa, makanannya apa kesan? Menurut anda, apakah tujuan ular itu? Dia kata, ular kata kamu makan. Tidak semestinya maka mati punya. Malah kamu akan menjadi seperti Tuhan, mengetahui yang baik dan yang jahat. Yaitu sangat bijaksana lah. Dia menimbulkan kelakuan dan ketidakpercayaan terhadap Hawa terhadap Tuhan. Oh Tuhan kamu tidak mau saya bijaksana ya. Kamu mau saya betul-betul ya. Oh ini macam-macam kamu tidak kasih saya ya. Maka ulah dia sudah berjaya lah. Dia mau mengubah hati Hawa perangai dan juga terhadap Tuhan. Jadi dengan inilah selepas itu dia dengar, oh ada macam saya akan menjadi sangat cerdik bijaksana okeylah okey. Macam ini saya mau tidak mau dengar Tuhan lah. Saya buat apa? Hawa melihat buah-buahnya tiba itu sangat menarik. Oh ya, semakin menarik. Oh ya, dan sedap sangat bagus Lalu dia percaya iblis pula dan makannya. Buah itu akan mentambah kebijaksanaan menjadi lebih besar. Nafsunya makan. Ingin. Sebab tamak. Tamak mau menjadi sangat cerdik. Dia untuk petik buah. Dia tidak mau ikut Tuhan lagi. Bukan sendiri makan. Kasih dia pernah kekasih suami makan. Dan selepas itu, apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Awal makan buah terlalang apa hasilnya? Apa yang dia temui? Bagaimana dia menghadapinya? Adakah ia berkesan? Hawa dia makan buah yang terlalang. Tidak boleh makan. Matanya buka luas. Dia nampati bahawa sendiri tidak pakai. Dia kemudian mengambil daun pokok alar dan menjahit pakaian untuk menutup dirinya. Dua-dua orang cepat. Berasa sendiri rusuk dan tidak berguna. Dan nasi. Maka Tuhan datang. Manakah kamu? Ada anak Hawa. Ada Hawa takut loh. Oh Tuhan, Tuhan. Kami takut loh. Adakah kamu makan buah terlarang saya?
Ya lo saya makan mau ular panggil punya. Hawa kata, ada kata Hawa panggil punya. Hawa kata ular panggil punya. Bukan semua saya salah, semua orang salah. Adam, mengapa maka Hawa panggil punya? Hawa kata bukan saya salah, ular salah. Apabila orang cakap kamu salah, jangan bukan saya salah, orang itu salah. Abang kata orang salah, bukan orang salah itu. Betul. Ayah, kita sendiri tidak dapat terima hukuman ayah, saya kita pun macam hadang dak hawa dekatlah memang itu nenek moyang kita lah. Selepas Hawa memakan buah itu, Adan dan Hawa makan, Tuhan mengusir Adan dan Hawa keluar dari Taman Eden dan Adam mesti kerja kuat baru boleh mem- mendapat hasil makanan, baru boleh membeli makanan kepada diri dan keluarga. Dan istrinya akan menerima kepahitan dalam melahirkan anak. Dan ular itu tu hukum supaya dia tidak lagi ada kaki tetapi perlu berjalan dengan perut sendiri. Dan mereka di antara ular iaitu wakil iblis, setan akan memungsuh dengan perempuan. Anak cucu perempuan iaitu rujuk kepada Yesus Kristus akan memotong itu kepala iblis. Yaitu ulala yang di sini kata iblis akan mensakitkan kaki kaki apa kata kaki uh, Yesus lah anak cucu dia. Jadi janji ular itu berjanji kepada Hawa bahwa jika dia makan buah itu dia akan menjadi Tuhan. Tetapi Hawa mendapati bahawa buah itu baru untuk dimakan menyenangkan untuk dilihat dan diingini untuk memperoleh kebijaksanaan. Ini adalah sebab mengapa Hawa dipergondalkan, dipercubarkan. Okey ya. Jadi inilah sejarah bagaimana manusia merosotlah. Jadi soalan yang dipersoalkan untuk seterusnya adalah kasih Tuhan terhadap manusia lah. Di manakah Tuhan mentempatkan nenek moyang Adam dan Hawa pada awalnya? Taman Eden. Sama cakap taman tidak ada kerisauan. Maksudnya Tuhan akan kasih dia lah. Siapakah ulah? Siapa ulah? Syaitan. Ya. Yang mendapati syaitan. Dia punya perangai. Tak ada manusia bagaimana? Yang manusia bagus atau tidak bagus? Cemburu dan keinginan untuk berkuasa. Iblis cemburu manusia. Lihat manusia telah diberi kasih sayang oleh Tuhan. Dan bertekad untuk merampas kebahagiaan manusia. Yang menggunakan tipu daya yang begitu licik sekali untuk memucuk manusia supaya mengkhianati Tuhan dan tidak lagi mengasihi Tuhan. Dia menghancur hubungan manusia dengan Tuhan. Ular pencemaran iblis. Dia bagaimana buat supaya manusia dia tidak baik lagi dengan Tuhan. Dia buat siapa salah? Dia buat Hawa tertipu. Betul? Maka apa? Buah. Lalu dia sudah makan buah terlalang, nanti dia dosa. Daripada kekalahan Hawa, apa yang saya dan kamu boleh belajar? Yang pertama, kita perlu ingat elakkan nafsu yang jahat. Boleh? Bukan nafsu yang diperkenankan Tuhan nak. Makan Tuhan memang diperkenankan, tapi kalau makan lebih itu tidak diperkenankan. Okey? Yang kedua, janganlah kita lega, tetapi berhati-hati. Oh, macam kita jalan berhati-hati tidak akan pengkelak, bukan pengkelak itu terjatuh. Jangan berhenti doa. Doa supaya kita akan lebih lebih sedar dan kita tolak godaan. Ada rasuah tidak mau. Taat kepada firman Tuhan, pimpinan Roh Kudus. Belajar firman Tuhan menjadi dorongan dan juga cahaya untuk kita. Boleh? Dan sekarang saya mau membeli macam satu lingkasan ataupun rumusan. Tuhan telah menciptakan dunia yang indah
dan mentempatkan manusia yang diciptakan dia dalam satu taman yang sangat baik yaitu Eden. Tapi iblis pada awalnya sudah tidak senang. Dia iri hatilah, cemburulah, ah, terhadap kekasihan Tuhan terhadap manusia, mau hancur hubungan kita dengan Tuhan. Dia guna semua tipu daya, tipu manusia lah, gonda manusia lah, supaya manusia hianat Tuhan, rosak hubungan baik manusia dengan Tuhan, sehingga terima hukuman menderita dan akhirnya mati. Hingga hari ini dia tidak henti melakukan pekerjaan rosak. Seekor singa mas samar sebagai malaikat sehingga sulit untuk tiup. Beli berhati-hati. Ada kita ajarkan kita supaya cara mengalahkan iblis termasuk mengelakkan diri daripada nafsu yang jahat, berhati-hati dan berwaspada, berdoa dan mendekati Tuhan, taat kepada Tuhan dan guna firman kita sebagai dorongan kita. Jadi penting kita baca. Ada guna saya punya itu untuk mengenal firman Tuhan ada? Ada. Nurani ada? Ada. Terbaik ada? Manso ada? Puji Tuhan. Amoy boleh juga. Ha? Mari kita baca firman ini. Oleh itu, tunduklah kepada Allah, lawanlah iblis, maka ia akan lari dari padamu. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan, Engkau sentiasa mengasihi saya dan hendak saya hidup baik. Tapi iblis guna tipu, tarik perhatian saya, keperluan jasmani, duniawi, buat saya sibuk dan tidak rindu kepada Alkitab. Tujuan adalah untuk kalahkan saya. Bantulah saya menang atas musuh, lebih dekat dengan Yesus. Papa, tolong saya sukai orang-orang saleh. Hati-hati tipu daya. Dan biar saya macam korban yang hidup. Untuk Tuhan, beri saya kuat ikut Tuhan. Roh Kudus, ikut firman Tuhan. Alkitab. Setiap hari, hidup dalam suci, murni, halau semua jahat. Dalam nama Kristus Yesus, saya doa. Amin. Jadi ini saja untuk bab ini.